Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ Шупашкар хулинче наркотик саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Полимерный пакет. Вӗсен хушшинче икӗ Шупашкар ҫынни тата Таджикистан гражданинӗ. Ют ҫӗршывран килнӗскер сиен хутӑша Чӑваш Ене кӳрсе килнӗ. Ӑна пулӑшакансем вара хваттерте упрама тата сутлӑха кӑларма пулӑшнӑ. Наркоусламҫӑсене тытса чарнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн преступниксен 10 ҫултан пуҫласа 20 ҫул таран кирпӗч шутлама тивет.